Республика Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе кӑҫалхипе иккӗмӗш хут «Профи 21» конкурс иртет. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакан пресс-служба ӗҫченӗсем унта хастар хутшӑннине палӑртмалла. Вӗсем ҫак ӑмӑртура тупӑшас тӗллевпе заявкӑсем ярса панӑ, пӗрремӗш хӑнӑхтарусене те пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ. Валерия Орлова Етӗрне район больницинче пресс-службӑра ӗҫлет. Унччен маларах Ҫӗпӗрте пурӑннӑ, нумаях пулмасть Чӑваш Ене куҫнӑ. Чылай ҫул тележурналистикӑра вӑй хунӑскер ҫӑмӑллӑнах ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑннӑ. «Профи 21» конкурс маншӑн чун уҫҫи, уҫӑ сывлӑш евӗрех тесе палӑртать вӑл. Шупашкарти медицина колледжӗнче вӑй хуракан Эмма Макарова та массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе хутшӑнассишӗн яваплӑ. Пултарулӑхри пӗрремӗш утӑмсене республикӑри пушар хуралӗн музейӗнчен пуҫланӑ. Пурнӑҫ сукмакӗ ерипен ҫак профессине те илсе ҫитернӗ. Хамӑн ӗҫе питӗ интереслӗ тесе шухӑшлатӑп, мӗншӗн тесессӗн куллен ҫӗнӗ информаципе ӗҫлетпӗр. Пирӗн патра ҫӗнӗ ӑру вӗренет. Эпир вӗсене медицина сферинче ӗҫлеме вӗрентетпӗр. Ман шутпа, питӗ пӗлтерӗшлӗ, питӗ кӑсӑклӑ ӗҫ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерствин кашни учрежденийӗ социаллӑ тетелте хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа парать. Эпир ку енӗпе ҫур ҫул каяллах тӑрӑшма пуҫланӑ. Ыттисенчен малта пулма мана питӗ килӗшет, тет Эмма Макарова. «Профи 21» конкурса хутшӑнакансен чи пӗрремӗш хӑнӑхтару – хӑйсемпе паллаштарса видеоӗҫ хатӗрлесси. Ӑна вӑл тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме тӑрӑшнӑ. Мӗншӗн эпӗ Чӑваш Енре пурӑнатӑп тесе каласа памаллаччӗ пирӗн. Шухӑшласа ҫӳретӗп. Ман чуна мӗн кирли пирӗн Чӑваш Енре пӗтӗмпех пур. Вӗренес килет-и – вӗрен. Ӗҫлес кӑмӑл пур-и санӑн, хуть хӑш енӗпе те эсӗ хӑвна ху аталантарма пултаратӑн. Хамӑр республикӑрах тӗрлӗ интереслӗ вырӑнсем пур, чунпа канма пулать. Ҫавӑнпа та ман шухӑшпа, мӗн ҫук-ши пирӗн республикӑра тулли кӑмӑлпа пурӑнма? Пӗтӗмпех пур. Регион ӗҫне тимлекен центрӑн редакторӗ Галина Титарчук пӗлтӗр конкурса хутшӑнса «Бизнес ведомство тытӑмӗнчи учрежденисем» номинацире ҫӗнтернӗ. Вӑл та пурне те ҫак пултарулӑх тупӑшӑвӗнче хӑйсене тӗрӗслеме сӗнет. Галина, сӑмах май, пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телекуравӗнче республика хыпарӗсен кӑларӑмне ертсе пынӑ. «Духовная жизнь» тата ытти кӑсӑклӑ программӑсем хатӗрленӗ. Здравствуйте. Меня зовут Галина Титарчук, я шеф-редактор новостей. Новости для меня – это постоянный драйв и творчество. Раштав уйӑхӗнче финал иртет. Тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе ӗҫлекен экспертсем семинарсем йӗркелӗҫ. Ҫавӑнта та ӑсталӑха туптас, тавракурӑма анлӑлатас, малашне хӑйсем суйласа илнӗ профессире пысӑк ҫитӗнӳ тӑвас шухӑшлӑ пресс-секретарьсене, шкулта медиатытӑм енӗпе вӗренекенсене, студентсем валли йӗркеленӗ ҫак тупӑшӑва.